Martangi yang mahita. Mau liate jala puji-pujian di pasa rohanami Tuhan. Asini rohamdo na pasa roho kami. Poi marpungu kami. Di bagas corom na badiaon marparsorak kami Tuhan. Terlalu mobi na rohami Tuhan. Rap dohok na poso bulung ni huriam HKBP baris mangibati huriam HKBP karang bangunon. Asima roham Tuhan parsoran naulina rosu ma parsoran nami terlumo bima dohot hatam na subadia. Ukap rohado pikiran nami asa mangula mar parbuya hatam di bagasan ngulu nami. Marhite Yesus Kristus martanya kami asuram sab meluroham. Amin. Horas marihita saluhuna. Hatani debata mamakulingi hita di minggu ta sadarion minggu pa-20 hondung tritatis tanggal 10 Oktober 2021 natar surat di Lukas bidu 10 sada mamuka sian ayat 27 saha rodi ayat 20 alani horong parupuam majaha ayat 27 horong yakab bawa majaha ayat 20 alani pinasah ma sian horong parupuan majaha tulu ya ido anggo saha kamangkenang adorak sopinatol khas jamiton salai hutabi hita saluhuna horas ma hita saluna hita manginang adorak so pinasahat hatani debata perluma pabotohon saotik tentang identitas niba. Aido tutu saya somal lui ditarok molo tinada bani haholongan. Molo so tinada baga susaro memang maka holongin so tinada. Alani kotakas do tada tutu. Alaya dorak soyu buka maskerona teh. Kita manginang ia au namargoar guru molo di titingi holan gungkum do di bahe. Sasitongna ia guargu guru gonggom pantun margunawan pakpahan. Gejang do alai mempunyai makna rutoni. Para gonggom na pantun berguna ma itu labatanna. Yau nunga marhasohotan na wala Bibil Pro Kristina Buruna Baban mangulang Bibil Pro di HKBP Bangun Putih Resort Pekanbaru sarupa bangun na doho turiato mati sama-sama bangun jala di palomeo tuhata di hamidat dana gua sada bawa sada buru-buru hidupi kan nasibino tu tanpa musik itu jala ia asal sian pangaribuan molo nama nubulo nau boru pancaitan nama nubuhon inang boru si majuntak si majuaku boru rabdo tamang pasaribu itu memang dak si manu-manuk si botar adorai nate dak si tulu trupuk si ahud lomone roha ai Roma pertuka maramembar parhosing perjamita itor ubereng di bahenau tu HKBP karang banguno maka tay hamido amang pasaribu si dua maksimal tu aku inana sida bah mantap kalau aku
Atung bolo soni amang marageda niku. Alana dung martohonan hulala mangon bodo be ibereng. Dia teh nang simatuan yang mangun teh. Sundunai. Oh ino ngajunjung ti naon. Jadi dobera inang ate libereng inang amang marageda teh. Jadi seurok komatu amang inang pandita. Lok maju amang pasariu marageda niku mola rukyap berhalalu nang di dokian amang ima. Jadi ima par musik tanak kaneng. Ima marga Simajuntak, Parhusip, kedua marga Manurung. Anon perkenalan mak, udang mahita perkenalan nanti. Anon duk saya non jamita menutup maret de mana sida non. Allah lebih hamba nangi on de sida mangina. Anon duk sidung mulak minggu maret de sida tujuh. Pakai tagaring do musik. Ima perkenalan singkat tadi dihita saluna. Sahalinai horas madita saluna. Dita saluhuna molo hasea iya nakoni marpangkati bana arong hamoraonna arong jabatanna jagoi bana maloi bana itu Roma hata madok hamai dok martua ho arde martua ho bah molo akan atoras ropaning madokon badoy dokon natoras arong may anak kon nidonganna hase ajago itor badoy dokon donganna itu natoras ni na haseon martua ho bah jago anak komu inna kan baru musena molo jago iya anak koni muse itor isi do madokon anak ni sedo tahe anak ni sedo amangina akaina anak ni sedo tahe oh anak ni amang na martua mu akama tidok dope anak ni amang na jadi bolo soasi anak ni se molo hasea anak ni amang na molo rakasea anak ni inang na bah sabar hamu akena ngati benget hamu alani do dihita saluhuna bohasa udok kon humulai nakaning hatai taringot tuna martua ima ianakku ado namasa sasitona molo tabereng diturpuk taon ai di pamalum Yesus ma di palau ima nadidok nadison todi nabapahin ngungu molo ngungu di bahasa Indonesia didok hate bisu adong todi nabapahin na ngungu alai adong makonspirasi dot intrik manang na diguari persekongkolan na saya totong manosak menjebak ima Tuhata Yesus ima halak parise terlumubi makasih boto surat doh takkan atorop disipe madok Asian huaso dia doh mabaheni palawon bigui adong ma menudu madok marhite si Belzebul iduk ni akatot dini pabali ibana akatot dina zakat kamangin ang disangka may ibana marhite Belzebul molo Belzebulon di padan narobi manairok na dewa lalat berarti kotor molo di Katolik terjemahan na didok sada siap pitu pangeran setan alai panguluni setan didok warna Belzebul ai marhite Belzebul lo ibana pamalupon nangungui inna
Alai adong mamuse madokon. Didok songonon. Alai anggona asing mangucuni bana mangido tada sia kijang. Bae maju tada sia kijang asa to hoho. Naba malupon nangungui. Alai alus ni Jesus jagono. Ia alus ni Jesus do nasida madok. Ai molo marsalisi sibolis sama dirina tuk tarbahe mahot harajaun naina. Akamanginang dia do mungkin Tuhan Yesus pamalupon marhite sibolis, marhite setan. Ai bolo pamalupon Yesus palau setan marhite setan ibana berarti marbedai ma setan tu setan. Ai mungkin do marbedai setan tu setan. Ai mardongat do setan tu setan. Itu kan. Ai bolo marbedai setan tu setan, hancur do harajaun ni setan. Kan itu nai. Itu intinya tong. Ai molo marbadai situa tu situa hancur ro situ. Molo marbadai ruas tu ruas hancur ro ruas. Tak mungkin atong marbadai. Ale molo marbadai itu nane do logika berpikir. Ne halaki, lain diajak logika berpikir ne halaki mangatusi. Ai tak mungkin marhite setan apa ngalahos setan. Tak mungkin. Alai marhite harajaun ni de patado di pabali. Setan ido mula ni turpuk taon saha matu halongangan Roma sahalak paropuan sia tonga-tonga ni natoropi marsuara didok ame dok martua mana manubuhon jalan apa bakot oh inna martua ma imanak kaning na hurokoni martua hoda ba jago anak komu martua hoda ba dapok mo helam na sonon martua hoda ba sonon martua habe belum tentu akamanginang ai boy do martua do ba anak ko muisan na sohoro da ba ida jago pi anak ki so ya ilani na poraku ai martua jago da ba sono nena jago pi da ba tongdo sohea nang gua pala minggu enak kan sohea nang gua pala boha danggoi ukuran martua pardagi ngodo yak kamangina ido naneng dialo Jesus tu paropuani ala di berek paropuani do sasitong na alus ni Jesus na jago ala di berenging paropuani do boy Jesus pamalupon nangungu palahohon setan ido benar didok paropuani martua mau dawa martua naturasmu martua ma nama nubuh hoko isiro nama nubuh Jesus ima si Maria alai hatani tuhata do madok nama ngulahon lomoni rohani damangi ido naturasu ido anak koku ido iboto jadi bukan karena hubungan alani makna martua alai perdaging doi persatokina doi moledok martua ho mare anak koni persatokinan belum tentu belum bisa kita katakan itu bersifat kontinu terus alai sementara temporer doi sifatnya untuk itu dihita saluhukna ido benda didok di ayat 20 lalu. Ala ini naibana ma martua ma akan au bege hata ni debata jalan na upeusa. Molo sai hita maksitua nami majah habis telah matarokon nama. Ina. Matarokon martua ma ngon hata ni debata jalan na upeusa. Martua ma natumangion hata ni debata jalan na upeusa. Hata ni debatabe madok di dok di Lukas 2 ayat 10 sia ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasar roha ia si Maria di peop do hatai sudena dakola sautik sude jala di pahusor-husor di bagasar rohana labatanna martua
orang yang berbahagia bukan dilihat dari sisi dia adalah orang yang sukses, orang yang kaya, orang yang pintar, tetapi dikatakan di dok hatani debatana martua ima nau pege hatani debata jalan nau peopsa ipeop alai dakolan mameop dakolan manangihon ahadi dok di Jakobus sadaya 22 di dok alai jabe siulau katai mahamu urang holap panangi-nangi akan apa toto dirina lapatanna hita martua na tumangiun hatani beta jalan na piosa huhut unak kolam manangi-nangi alai dohok mangula molo hatani da tua-tua madok tinggil manangi-nangi bakol maka tahu atau ngikut tinggil lo hita manangi-nangi tinggil akan poso bulung manangi-nangi. Karena inti daripada suatu ibadah itu adalah firman Tuhan. Inti ni per minggu tahun nak kamangin ngado. Jamida hatani debata. Itu intinya. Itulah pusat daripada ibadah. Alani martua doa kaya anak kona manangion hatani natorasna. Martua do hita saluna na manangion hatani debata. Martua do hita. Alai molo so tatangihon. Tak tatangio katai atar Muhammad di dok tuak kaya anak koni weda ba anaha ia tuk tangio jo hatak kopuang belajar maho ringga sasasi ho puang asa dapat tutu perguruan tinggi burju maho puang marsikola daulat maho marroha puang unang badal ho molo itangion ya kaya nakoni dah las rohat tamanginang las rohat tahe alai bolo so itangion roma ro paning ni hata tu remaja na poso bulung elia naha kau harus baik-baik ya pakai waktumu dengan baik jangan sia-siakan waktumu pakai waktumu dengan baik belajar membantu orang tua ada job description, pembagian kerjamu. Molo itangi hodo, tinggan. Alai molo so ditangi o pangarima sodro. Nidok maro panik tu ya anak koni. Weh, dang ngakotor hopang mandi ho ninna. Hape dang ulu mandi anak koni. Kan? Atau mak malasau. Pala mandi. Inna kan do mangang guau inna kan beh kan dimasuk do hita natoras manang iroko kata tu anak koni ai hopuang burju hopuang inalai apalagi ini sistem teknologi noaing hapion baolo rangi tangi kata te saya inna butini toe mapadok maisi marjamitai mau disi lu jauh di sini kan misalnya manang natu rasa mar bete mau di si ya udah foto aku kamu nain kan darong itangihon mahol bakol akar remaja na poso be kamu akar remaja na poso marilah mendengarkan poda ni natoras pola remaja na poso do majaha poda ni Raja Salomo bidu 30 ayat 17 dalam bahasa Indonesia Amsal 30 ayat 17 coba dibuka dalam bahasa Batak majo jahamu poda ni Raja Salomo bidu 30 ayat 17 didok di sini ngadapot buka hamu mahabe munasok kato itu toh ayen wae ngamanginang dakola Bibel bedo hono buka mari kita membuka Alkitab dan HP itu toh alai asal mau nang nasing dibukai ayo lo do memang chat pribadi japri lah kita ini kan namar halle pe mar japri di gereja kan itu tuh unang mah alai hatani de batama coba baca poda ni Raja Salomo bidu 30 ayat 17 tiga ya
Di bahasa Indonesia apa dikatakan di situ? Coba baca. Bahasa Indonesia. 3 ya. Iya. Mata ni halak nama elak kamana. Jala maluk rohana mangulo itu naninana. Iko pulsi kono ni pirok sigak di topi ni sungai. Jala persurageon ni anak nilali. Bayako kamu mah. Kalau Anda remaja Naposo tidak mendengarkan nasihat orang tua, ada yang menjadi firman Tuhan mengatakan, ikon pursikonon ni pirosiak di topi ni sungai, jala persuragion ni anak nilali. Labatana orang remaja Naposo mendengarkan nasihat orang tua, alai orang tua betong batiruam mak. Irwak kamanginate. Ba ngaupung ni sitali na bayon. Ay tuk sarong do sitiruon. Gudang do niya si ngoton alay dangarong sitiruon kan. Gudang do niya ba saya ngotot sa bayon alay darok sitiruon opung ni sitalion. Darok sitiruon. Alai sudi hola si asurahan. Karena itu mengatakan firman Tuhan ini mau mengatakan bagi kita martua na upg hatani debata jalan pesa. Sedona martua yang mendengarkan firman Tuhan, itulah yang menjadi berkat, yang berbahagia, yang mendengarkan firman Tuhan. Para remaja Naposo bulung hita kamanginang namanangion hatani debatan wahing martua mahita. Berbahagialah mendengarkan firman Tuhan. Nak pesipata hatani debai tatom do hatani debai songon podak si dua babaina tatom ngatur tur medeli hita jami dania kamanggurina kaning manebahi kan dang malo be amar minggu terus manebahi jami de daong dang na manebahi jami da. Alai mau lepas turpuki tu hatai mau lepas unatong jala unang niali utrongan pas dapat jamite nak kaning hona tu aloki kan airak tu diri nai tarik kat tolona itu kan pas dapat pas nak kaing berminggu ibana tuwe ni main kan dah dong romaning ana wano naingate. Apakah firman Tuhan itu kita tarik untuk orang lain atau untuk kita? Daong, dak tu zol matong, tu hita rojamitei. Alai berbahagialah kita yang mendengarkan firman Tuhan tazope hatani debatai. Mamudah hotu hita alai, berbahagialah kita mendengarkan firman Tuhan itu. Karena firman Tuhan itu menjadi pelita dalam hidup kita dan terang bagi jalan kita. Tersurat di dia remaja Naposo Mazmur 119 ayat berapa? Ayat 105 mengatakan firman itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Hatani debatai firmanmu pelita buku ede nomor 25 musiro. Hatami ale Tuhaku hartana umargai. Muse sai boy nang akan nama tua ingot tamu de muse dio sabung na alana nazulu amanginang dangarung buku ede sudah nama tua dihafal lu buku ede dangarung buku ede tong. Sada-sada rumah buku ede jadi di ngondoi. Akan nama tua masuk mengedeon. Hatami 3 ya. Tuhaku.
mau jahan ya porsiaut tabulu sohata ni debata tatiu. Hata na umar gahdo. Hata ni debata na umar gaido hata ni debata. Alai unang hata si palesem. Unang hata ni nasing. Ayang go hata nasing hata ni jolma tong meragam dosa ribu hata ni bayon alai sedak tikos. Kan? Naguda kata ni bayon, kan? Baru remaja na poso bulung. Nagoda kata na bayo pangayo kasihan yon kan. Nagoda kata lain kan. Ayo bola gura kata kan. Alai yang go hatan itu hatta pasti lo hatan itu hatta. Janji Tuhan, firman Tuhan pasti bisa membuat kita, membangkitkan semangat kita. Konstruktif, bukan destruktif dan menghancurkan hatan ini bata. Alai membangun do hatan ini bata. Pauli-uli do hatan ini bata. Asalamuli kita. Ido benda hatan ini bata. Patik ni debata api pauli-uli patik nasa pului patik parjolo satu patik paupaton ima holong tu debata imana secara vertikal. Iya patik palimahon satu patik pasapulon ima holong tu dongacol ma imana horizontal. Pauliulihon holong do nadido ni hatan di debata. Bukan hosom daw alayang ko jolma hosom apalagi hita hosom hotel hosom teal elat late kan hotel hosom teal elat late hotel kan aina hosom rohana hole bagak dongan na poso bulukon begak piwal sudah tak kasih aku indah kan di rohana hola nu malo dong anna bah PT awas sangat salah homa katai homa namoto indah kan ibereng musedang dong ho som nase col mai dang alayang usia debata do dio holong do hatani debata. Alai tazom sipata hatani debatai mamakulingi hita iro benda martua mahita natu mangion hatani debata jalan au peop sahatani debata do nata peop dohot nata tangion angko hatani jolma maribu-ribu martaburan hatani jolmaon sarupa doi laul jonjong DPR jolma tenang mahoda ida molo jonjok kami non DPR daba maton angko parari kami sudina lau doi tatu Jerusalemin kan belum tentu molo bupati manang na molo wali kota manang molo kepala desa nona matonin kan belum tentu dang boy patokani yeu na tong sudi tatangihon ido benna bakol tinggil manangi bakol maka tahun tinggil lo ni saring ido benna saring mahatai bolo hatani sol mala yang go hatani debata tangi homma jala peop di bagasan roh ala hatani debatai mar perpui dui ya manginang alaina somanangi on hatani debata totu tuha magua dojungna akamanginang remaja na poso bulung kita harus dengarkan ini ada tahun 2005 dikatakan di Campinas, Brazil ada para remaja yang sedang mabuk mau berliburan. Mereka mabuk-mabukan. Dan ketika remaja yang berada dalam satu mobil itu mau menjemput kawannya, dan setibanya di rumah kawannya ini datang seorang ibu daripada remaja yang dijemput ini. Dia mengatakan, pesan ibu itu mengatakan, semoga Tuhan bersama kalian. Semoga Tuhan bersama kalian. Tetapi apa jawaban remaja itu? Remaja itu berkata kepada orang tua itu, apa dikatakan?
Bagaimana mungkin? Di mana Tuhan bersama kami? Kami sudah badat di mobil ini. Biarlah Tuhan itu duduk di bagasi mobil itu, katanya. Karena kami sudah badat di mobil ini. Biarlah Tuhan itu duduk di bagasi mobil itu. Karena dengan candanya, dengan bermain-main remaja ini menjawab perkataan seorang ibu yang mengatakan biarlah Tuhan bersama kalian, dan mereka tidak mengaminkan perkataan itu. Apa yang terjadi? Maka remaja yang berada di dalam mobil itu kecelakaan, menewaskan semua yang berada remaja di dalam mobil itu. Tapi yang paling anehnya, bagasi mobil itu tidak hancur sama sekali. Bagasi mobil itu utuh. Tetapi mobil itu hancur bersama remaja itu, semua meninggal tewas. Itulah ketika manusia bermain-main. Kalau Anda mungkin menonton on the spot, 7 orang yang melawan Tuhan, termasuklah remaja ini di dalamnya. Karena tidak yang bisa melawan firman Tuhan. Perkataan itu bisa menjadi berkat, perkataan itu bisa menjadi kutu. Maka perkataan yang baik itu akapoda na denganita ametom mai. Amin. Itu akan denganita ametom mamanya. Unang dak tameto nakapoda na dengan. Akan sehat poda na dengan tameto masa berbahagia kita. Asa malas roha kita, asa unak songon nairok na pokok kita. Gabedang berbahagia kita. Ido na nidok di hatani di batau. Asa berbahagia kita. Molo malua ya na kota ada yoko padita dung macalang. Kalau remaja, siapa yang sudah malua di sini, apa dibilang pendeta kalau sudah malua ada dok tahe di jalang matangan ni hita di rokma parangeo mahatani di bata nagi nuromi aido hangoluam. Ido kan? Ido kan? Parangeo mahatani de bata nagi nuromi aido hangoluam. Hatani de bata para perguru malua yang kamu dengarkan firman Tuhan yang selama ini. Parangeo mai aido hangoluamu. Tapi akamanginang hatani de bata na tatangyo taparangeo mai aido hangoluat hatani de batai. Ido mga puli hita anggo sarong hatani de bata mga puli on namarsa do hita manginang hatani de batai pangapulo di hita to hore yang manginang puasa do kosong ni bolarong na matean keluarga nai ado tapak kulingi hatani de bata da ba madok tu hita sakap ni rohani jolma marsakap dalan na le tu jauh do patut tu lakana unang madili hamuda ida pangalu-aluat ta soboy buku de nomor 270 mada pasa masudena nani olsomi tu de bata Jehovah pardengar ba basai ai guru di bana do langit do laut do tano lan peditai jolma rohana do nasau anggo dangadongi ba ai hatani de bata ido mama kulingi hita asa manga puli hita molo gagal pe hita panen hatani de bata mama kulingi hita imada banga 5 hari hami gagal panen di karang bangunon Roma hatani de bata menak kamuda. Dari minggu itu teh jamita si Job. Ira manginang si Ayub. Waro teh pak parniapan ni si Ayub. Mate 10 geleng na mate. Pahapanan na mate. Habis tak koi jolma. Ibana muse penyakit kulit kusta. Bu. Alai muharo dirok si Job. Ngatadai natonggi dadayota do. Napae tak korus tonggi alai dung manahan ibana di nama saya boado 2 kali lipat pasu-pasu ni debata dungi muse na tolu boru nai ima na baga di utai rangarong na baga ti isi magwarna si Emima isi teh si Kesia do si karen hapu
Tubuh muse 10 geleng na. 2 kali lipat muse pasu-pasu ni de batai jalo. Ala ni hita pe. Molorope bagurung. Molorope mochi mangalangi. Cuk cuk cukin na kan. Ay memang mochi do taporikon nga masih gorak lagi. Mardonga do mochi do aporikon. Ay hami pe martami do di ruas nia gawi baris. Unang atong marbade hamu namar garu-garu da. Unang marbade hamu namar tetangga aka hauma. Aik pe unak kola di mana sudi aik. Lihat turungan nai dewa. Jeni ngomai bolo mangeng boni. Ai to horo tutu. Ai bolo maralo, ai borado amanginang. Ai molo roha porik tu haumana, olo ma diusir. Hus aporik tu haumani siai ho. Hus aporik. Alangi emene sama. Ai gawe roado kapolo marsola manginang. Ai bagurungi petong do soni. Ai lamo tu apa bagurung. Alangi mai menein kan. Borak do late tibo unang matong masih late kita tapi saling masih urupan. Ido masih urupan gotong royong. Dang masih late kita. Molo gagal paneta 5 hari nuaing di karang bangunon. Ingo ma si job sadiri be nunga tadai natong ki kodeyota do rapai. Alai mana hak kita unang madili hitap tong. Jangan stres, jangan depresi. Alai tetap berusaha. Martangi yang berusaha. Ido na taula manginang. Unang madili bolo, madili hita uparasani. Gabero do muse uparasani. Bahasa do kosoni. Madili mahita manginang. Aha maujungna. Ni pakulinga pe waro pange me munai. Una pakulinga ina kan. Manang marhua pe daka pakulinga pe. Bahasa rakyat weo bada marminggu pung ni siadui. Wah be marminggu saya martangiangi be Asia. Hauma. Tumakom may badang marminggu. Wah lam Asia. Lam roa. So hiabe mana? Kan na marminggu kita lang baga kamaina. Baga do kita lang marminggu. Walo law marminggu kita na sohaya mari gawe mari. Na sohaya marbada gawe marba. Naso dipinak ke baju na leces sinakan tetes sinakan na teson kan gak beta pakai naso mar minyak nyonyok kita gak mar minyak nyonyok kan naso mar badak kita badak ta nomor 5 arong muse nomor 4 arong nomor 3 nomor 2 dah dong. Holan kopi 2 arong level 4. Arong muse level 2. Alaniro unang atong. Ai molo solam roita tutu atai lam roaro hita. Lam madau hita, lam madele hita lam roa. Lam madele lam roa ai bayak ko kamu sol mana madele. Kuiro naing be kamu bohin na madele. Sen kan? Air wabu hime deh, kan? So ibu tuh gagal panen nami. Urang madeli deh, waro. Bayan usaha, bolodang boy mareme, baik cabe disi. Bolodang boy cabe bayan jalo jagung disi. Harga ni jagung binwang harga teh. Berjagung, bolodang boy wae no nikut tiga mungkin rarodo mochi. Unak kolan naeme. Baju sifata cabai, inna kan? Molo cabai lah kalang na. Jadi molo sifata boy hita margati-gati membuat haumai pe sifata kumaradia do hamuna. Tanoi pe kumaradia do sifata. Alani pe hita pe boy do tarombak carata. Boy do hita masyurupan unang marbadai alai tetaplah kita semua unang madili tamanginang da. Molo gagal pe panemu namang. Molo rang dapok muna pacarya muna unang madili hamu. Tetap martangyak tutuani. Ingot tamu masih jopi. Nak peso dapok ni bana alai alamanahan bengeti bana 2 kali lipat dapok na. Nuai ngamar jami tengah 30 menit tadi. Daftar hilala. Amanginang itu memang bololawa marjami tu kahuri-huri nasing. Saya margajang do jami tahun. Kan itu nuai alani matutu pasma 40 menit.
mamakulingi hita hatani debata. Marguku mahita manginang. Semangat mahita. Mari kita mendengarkan firman Tuhan menjadi alat kehidupan kita. Saroha hita sa pikiran. Unang madele hita. Martangia kita tu Tuhani. Ai jonok do Tuhani di nama jauh warna. Pasahak masudina. Tude bata Jehovah. Tuhata pardinggan basai. Madongani mengurupi hita. Porsea hita. Imun kita akan ditambahkan. Tuhan akan memberkati kita. Kalau kita yakin Tuhan itu selalu setia. Tuhan itu memberkati orang yang setia kepadanya. Asal kita yakin kepada Tuhan. Amin. Martangia kita. Debata Jehovah para sirohana sumurung itu tutu Tuhan. Martua mahamin waing HKBP karang bangun do remaja na poso bulung hamin waing naromat parsaoran di Kuriamon. Allah hutangion hami hatam Tuhan. Aido didok hatam martua mana tumangion hatani di bata jalan opiosa. Takas lo hatam mamakulingi hami Tuhan. Asa bangun mahami Tuhan. Tarlumobi maha KBP karang bangun nak karuas. Asa bangun nasida Tuhan. Unang say madili. Alay marpos ni roha tua rupa muda basay. Kudang dua kapasu-pasu leonomu marlipak gada. Tua kazol mana-manahan. Tua kazol mana setotong satia tua rupamu. Molo si padarak tolap Tuhan. Ala ni namasay. Mohado bahenon. Molo nunga sarong tapuon. Gotilon. Ay molo lam stres, lam marsak kami, daharugio donaro, gabe moru umur nami, hacit si majujung nami, malas kami mula-ulaun, alani Tuhan unang luas kami disi, ay si bolis pangago do, mangago honi, alani Tuhan molo hudai kami tahena tonggi dayon nami do napait, alai molo hudai kami napait dayon nami do tong natonggi. Pos rohanami Tuhan hatam mamakulingi kami. Patuguon haporsion nami. Takas may marurat marparbui di bagasang ulo nami. Nakaremaja na po subulong. Pasu-pasu Tuhan. Akaya nakon niya manami na nami danak ibur-ibur magurang col manasya na marbisuk. Boy panaikon siya nakanatorasna. Akaremaja na poso na mga luli parkarejo adoho na makulia ramo tamu. Akan amagorang Tuhan ramotamu donganamu rupamu pargogona amu Tuhan akamanami nanami mangule silon na sigano pari batu dua kajapalan na loma akan ang matua Tuhan leon bengek ni roha asamar bengek ni roha di hatuan na mga leon akapoda na uli na denggat tua kapuparan atau saat di homa Tuhan akaparhaladu ni huriam uluan padita manalu bor manalu na manguluan huriam karang bangunon pasu-pasu dongani rupi parsahalai pasu-pasu nang akaparhaladu situa urupamu donganamu pargogamu nasida Tuhan sahat di homa hami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami asyuram sa malmurham amin.